Mae gythreilig oer ma'n pen y pas heddiw yma, a mewn tywydd fel hyn yn ganol Gaea mae rhai o gweithwyr gofal ni yn ymweld â pobl sydd weithiau yn fregus iawn sydd angen gofal cartre. Leni, mae Cyngor Gwynedd yn dod i drefniant anffurfiol ond hwylus iawn efo Wardeiniad Parc Cenedlaethol Eryri. Fydd yn darparu trafnidiaeth mewn peiriannau 4x4 i fynd i'r llefydd pellenig yma. Fydd hwn yn ychwanegol i'r dylod swyddas gyda'n barod lle, a dyma'n gymau nhw cynnig rhywbeth ychwanegol yn ei ardaloedd y cymunedau. Da ni'n gorfod mynd. Mae'r cleifion yn dibynnu arno ni i gyrraedd i cartrefi a mae'r rhaid ni fynd. Blwyddyn dwytha yn hyn, rhaid i gerdded jyst iawn i filltir o gen fi 3-4 cartref a herwydd na fi oedd agosa gerddish i fyny i Gerlan, which oedd reit ychal i fyny. Mae rhyw 3 cartref arall, oherwydd oedden ni methu cyrraedd efo ceir, ond mae o'n gofal a rhaid i ni wneud. Maen nhw'n dibynnu yna ni gyrraedd yna. Da ni ddiolchgar iawn i'r Parc Cenedlaethol am ddod i'r dealltwriaeth efo ni ar gyfer y cynllun yma.